ຈັ່ງເລີຍໃນក្នុងອັກສະລະສູ່ພົງກວນກອງນີ້ກະນາຄຸນຈັ່ງກົມເມືອສາລະກົມຄາດໂດຍຊິມັນເຊື່ອບານປະຍາຍຕາມກົດມາທີ່ສະພິດໃນຄົວນັ້ນມີຈໍາເລືອຊື່ກະໄດ້ສະພິດເວັດຈັ່ງເຕີປັນຍາການສຶກສາຂອງເຈືອງນັ້ນມີມັນອາດຈໍາເບີຈັກລູກໃນສະພິດເວັດດາວເວອັດບານຈັກລູກໃນສະພິດເວັດອັນນັ້ນເຈືອງອັດແຈ້ທີ່ຮູ້ເດ ប៉ុន្តែបើសិនជាកណាគុណម្ចាស់មានការអប់រំចម្រើនចិត្តប្រកាន់មានកម្លាំងយើងនៅក្នុងសភាវៈកណាគុណម្ចាស់ពីរោះណារៀនធ្វើអីក៏ពីរោះដែរបរមត្តធម៌រៀនកុសលក៏ពីរោះរៀនអកុសលក៏ពីរោះរៀនអព្យាក្រឹតក៏ពីរោះពីរោះហ្នឹងមិនមែនពីរោះត្រង់ទេថាការចាប់យកកុសលហ្នឹងមកធ្វើជាបោះយើងព្រោះយើងបានរៀនពីកុសលហើយដល់រៀនពីអកុសលទៅទៅពីរោះទេព្រោះរវល់តែក្រៅទៅហើយឃើញអកុសលហ្នឹងច្រើន ហើយពីរោះត្រង់ដែលឃើញធัวទាំងអស់ហ្នឹងឯងជាបរមត្តធัวមិនមែនជាសត្វដល់គេទូខ្លួនយើងហ្នឹងពីរោះអញ្ចឹងហើយឃើញការប្រព្រឹត្តទៅនៃធัวដែលសំទួរនឹងអាចឲ្យយើងជាអ្នកប្រព្រឹត្តបរិបត្តិហ្នឹងរួចខ្លួនបានទៀតផងមានផ្លូវដែលសម្រាប់យើងរួចខ្លួនពីសង្ខារធัวដោយចិត្តតាមបរិបត្តិអញ្ចឹងយើងប្រែទៅថា ธรรมวิเคราะห์ไอ้นาแดลธรรมวิเคราะห์ไอ้นาแดลห้ามพอดธรรมวิเคราะห์ไอ้นาแดลห้ามพอดในกุศลจิตมันเอาให้เกิดแล้วแดลห้ามพอดในกุศลจิตมันเอาให้เกิดแล้ว មានឈានអ្នកកុសលជាដើមដល់ព្រះគឺថាជាការមិនអោយកើតឡើងនៅកុសលធម៌នោះ គឺថាជាការមិនអោយកើតឡើងអ្នកពេនតៃតៃនោះគឺមិនអោយណាចឹងមិនអោយហើយឧបច្ចិតំឬមិនអោយកើតឡើងនៅសុខសល់នោះហ្នឹងជាការបញ្ជាក់ថែមម្ដងទៀតណាចឹងគឺមិនអោយកើតឡើងនៅសុខសល់នោះដល់ព្រះធម្មជាតិនោះធម្មជាតិនោះឈ្មោះថានិរណៈ ธรรมเจตนุชมทานิวรณะคําเด้อปานนั้นไอ้แปรปន្តែយើងមើលយើងមើលបលៃឲ្យយល់សេចក្តីប្រែទៅហើយយើងមើលសេចក្តីប្រែនឹងឲ្យយល់នៃទៅទៀតទៅយើងមើលមកឈានមានទីវិសេមៈគឺថាមានកុសលឈាននឹងជាដើមណាឧបច្ចៈអ្នកកាំងកុសលចិត្តកាំងឬកុសលធម៌នឹងវាកើតប៉ុន្តែនិសេសេនតេត្រហាមផត มันเอาสุขภาวะนั้นเกิดឡើងมีสุขภาวะฌานนั้นที่ได้เนาะตถาตัสสะอุปัจฉิตังเนี่ยเป็นเตเตนั่นคือมันเอาให้เกิดឡើងในกุศลนั้นเองชื่อว่านิวรณะนิวรณะนั้นคือนิวรณะจังอ้อนั้นแล้วยังบานได้นะจังพรมุ่ยนั้นแล้วยังยืนในสิกใดบานทําไมให้ยืนในสิกใดถ้า ក្នុងកុសលធម៌ដែលមិនបានកើតឡើងទោះជាកុសលស្នាក់ទានក្តីកុសលស្នាក់ចលក្តីកុសលស្នាក់ឈានទោះជាឈាននឹងដោយអារម្មណ៍មនោបនិឈានក្តីទោះជាលក្ខណោបនិឈានក្តីដែលមិនបានកើតឡើងនោះដោយសារយើងជាអ្នកមិនឲ្យកើតឬក៏ដោយនិវរណៈហ្នឹងអាហ្នឹងសំខាន់កន្លែងហ្នឹងណាកណាគុណម្ចាស់ដែលអាចសំដីអប់រំស្ថិតឋានរឿយៗទៅឃើញ เครื่องเรียเรียงกับสารพัวมันเอาเกิดเนาะมันเป็นเยอะนี่ยังปฏิบัติบัตรพัวดำใบรุ่ยคลุ้นนะมันเป็นปฏิบัติพัวดำใบจับจำนองเท่ดำใบรุ่ยคลุ้นดิฉันกาปิดนะต้องสมัยบ้านจังอะค่ะทำไมเชื่อได้กี่เครื่องห้ามเรียเรียงในกับสารพัวมันเอาเกิดเนาะคือบานดอล โลภะบานดอลโทสะบานดอลไถนะบานดอลมิจฉะบานดอลวัตถิจะบานดอลก็ปิจฉะบานดอลวิจิกิจฉาบานดอลโมหะขนมบรรดาเจตสิกทั้งปวงใบนั้นที่เยินเต้
chỉ luôn dân thế. Được nét bỏ đây sắp ngay nâng. Ta dân này chị nè. Mình phơi nơi của sở. Nó dân nhé. Đây từ sau mình ban chạy lên. Đôi chị của sở nè. Chuyên ấy nâng ạ. Chuyên đến chạy chỉ tí nè. Cứ à rong ở nâu bà này chuyên. Cứ bàn đó xa mặt khác. Lệ thần nâu bà này chuyên chứ. Vipassana. Nên khi nông bạch dân nạp khác sẵn đánh chiến sẽ đọc chàng tí. Mì và nạp phạm hàng đáu mà rìa rèn lệ thần nô bà này chiến. Rứ có à răng bà nô bà này chiến. Mì và nạp phạm hàng đáu mà rìa rèn chiến ấy. Chứ à răng bà nô bà này chiến. Đoàn đó sang một thật. Ê chừng này áp vị chiến mì và nạp rìa rèn nấy lệ thần nô bà này chiến. Cứ vi phạm sổ nào. Vì chiến ra thật sầm lăng. Sầm lăng nơi khăn ông à rõm. Sầm lăng nơi khăn ông à rõm. Để nó mới kết tâm là thác hay thà. À rõm mà nó bà này chiền. Ấy bà sầm lăng nơi khăn ông. Lẽ trở nạ mình tiên chỉ tục chìa mặt tá. Cả sầm lăng nó cứ vì phát sở nà nghiền. Ấy bà phê bà ca thà. Đất cứ đất kì lê. Ta mà nói nếu chiền nụ anh thì tâm là thác. Cả đất kì lê. Đòi vệ khăm phải đẹp và hàn nạ. Bà thà chiền nụ anh chía. Vì phát sở nà nâng nế. Cả đất kì lê. Đói sự mà chê chép và hàn nạ. Vì thế rừng chiên là mình ta là nâng. Dân cư miên tịch ở đây tôi mà nói cả ai cả hai thà. Rồi dân đời phơ mình ấy. Cô sao là thua nâng cả là. Cư miên tịch đây cả ai cả hai thà dân thế. Rứt của dân trời thân thà. Phước ni và rộng mạng thì thương rè rèn. Nâng. Còn đây xong bấy đâm và nâng cả đói nè. Đây mình nên miên đi phát sửa má. Cô đồng nên tìm coi ta mi vật nạc nâng hơi rì rèng nốt bánh là mi vật nạc bọc nhâm. Dạng này nế. Mi vật nạc nhâm. Đại bàm rì rèng nơi của sao mình ảo chả là. À nâng nơi để mình rùi luôn tiền chẳng. Nơi để mình rùi luôn chẳng. Để nơi chú liệt là mi vật nạc bọc nhâm thế nó. Rồi khơi miền nhâm nóng xin thì mi vật nạc nâng tiết hơi. Chuyển lẽ miền mi vật nạc. Miền xây chìa bà rõ chìa sợ trây chìa dương. Xin chì rụp thua nên mà thua tiết. Bà rụp thua nên mà thua mình miền dơ chẳng hạn mới sao ta phân là một quân lấy đầy lâu rồi luôn đó nè lâu mình lên rung luật thì lấy chẳng ai nè rung luật thì lấy chứ đây phải cắm rung thua nên mà thua thì phải nâng cái lâu rồi luôn đấy trong ạ sao thua đây nấy lâu mình bán phải cắm thả thiệt luôn thì sạch thì bật quân chẳng nâng lâu rồi luôn cái lại nâng chẳng nơi thân ông ni và đồng mạng ít cả na quân cha sắp xa ở khơi để chỉ thầm để chiết rìa rẽ nơi của sao là thổ anh em mới mới vạch trần thật chẳng tay miên đi sầm nô su rì rì su thả nhóm phơ tài tiền để xa xơ ở trên bàn kia là thế bàn bàn thì tiền thế đấy cho mẹ để phơ tài kia là ni phân tài ở phơ tiền ở là xa xơ ở bàn bàn thì tiền thế anh để phát phơ xơ ở đây ai chấm ran kia vậy tới phần ấp phơi tiền tế bàn bao nhiêu tiền tế, nè, sầm nua đây xua từng ngọn nên, cứ nơi thân ông thì đây sai dòng tích vật cấp, ấy còn nơi chót thì đâu thì đây sầm qua khả miên nè phơi tiền sơ kia vậy nè, hơi nắng miên nè nụ ái mình phơi tiền sơ kia vậy nè, nên chẳng, tại tam tích, thân ông của sao nạp tiền để cài lại nắng miên nè phơi rứa cái quả trái tới chạy này của sao nạp tiền. Từ sao nạ sơ, từ sao nạ phê và nê nâng miên nè. Với rưu cổ rùa trái hai từ thật cháy. Nâng từ cháy chênh chênh ngay từ sao nụt nụt. Hả nâng dân cho băng lo hả. Chẳng dân nơi tham miên nè phê thiệt đấy. Nay miên đo cho nè phát nó thấy. Chẳng ra nè phê và nê đó chạp bàn đo nè tiên. Mạch từ phê tiên ấy đây. Hả nâng mình đăng thả nâng chiên mịch hà từ thệ ra bọc luôn kìa đó. Hãy từ rùa nè tiên ấy mà bì nà. Bờ mịch hà từ thệ nơi chẳng. Nơi cái này nà. Nơi anh nó mau đi vô khơi nhà riêng để mình phơi tiền nó cứ luôn nó nhận mình phơi hay là cao na cầm coi đầu tiên luôn nhận mình phơi tiền thấy kia bên đây mấy ở đâu nhận tiền nữa tiền nhận tiền tạm nè bên đây cầm coi khơi luôn nhận kia bên đây luôn nhận phơi sai luôn nhận ắt phơi tiền tiền nhận tiền này chạy nhận tiền tay nè nè riêng nhận tiền mình men luôn nhận thật đau rồi thế tạm biết chưa nhận trăng ca rụng lướt đấy tịch hệ tâm là hai miền nè đôi chân đành hai mình nên rung rớt sạch và cơ tư khuôn dê những ba đầu tiên ấy tế
rụng đất kỳ lấy thì bố sắp bà cơ tư khu nóng đơn là miền phạt cả hai và để đại chế thầy xâm quang thì miền sắp bà cơ tư khu nóng cổ miền kỳ lấy thế cả hãy bà nơi xâm quang hả miền tư khu nóng chỉ nẹ phơ tiên chỉ nẹ phơ sơ chỉ nẹ phơ phê và nẹ rư miền khu nóng mình phơ nơi của sao đây này mùi kỳ nốt nên nâng bao xâm quang hả cổ sao đây mình ban cao nơi nó tam tích để thà mình phơ tiên nó tam tích mau kỳ về miền ni và nạ chỉ trướng rìa rẽn nơi của sao mạng tiền nó mình áo cả làng ban làng chẳng tới mình bán băng thả nên mau kỳ nghi và đàn ạ thế tới dây dùm co thả nhóm ạch thờ tiền nế là trong để tiền thì mình bán cả làng nó đòi nghi và đàn ạ rưu đòi khoa hai tờ chay nâng rưu thật nhóm nâng ấy như đại xa tờ sơ nhóm nâng chùm ra anh tờ thiê và nia tới tờ bán ban ấy anh ấy nơi nóng từ cái đấy dùm co thả từ khu nó chỉ nét phơi của sò đôi mình hơn hai từ chay này là sò nó tam tịch hai từ chay này là sò tịch thế hai từ chay này là sò miền tịch thế hai từ chay nó chỉ sạch là phơi dương thế cho bác loa đấy tiền này thằng ông chỉ bật bỏ đây sạch ngay chúng bay ăn chơi mà riêng khốn nhỉ nè sạch lộ dương nè cả na quân được chưa ca để miền ca một trăm tệ ni và nặng lắm đôi chỉ nét chúng ta bấm nút kênh chẳng phải xem ai sang phố tận đây nên không xem mạnh ở phần là tốt từ lúc chúng tôi và chưa thực tập đôi khi chúng ta bấm nút cái chơi trả chơi vô mà rồi từ tiền chứ rồi vô mà chơi ấy chẳng chúng ta kia nó việc cao tốc mà mình đang bị ban trả na son cái nó cao mà tham tiền đi và đàn anh mà lo hay của phật tử nó đau bấm nút đau chỉ đây chơi ca đau chỉ đây bật na rồi hết cứ sầm đai luôn chỉ nhẹ ót sầm đai luôn chỉ nhẹ quạt hạt lúc chỉ nhẹ chúng ta bấm nút kênh nó to cả đây này cao mà chăm tẹt nó trông đây phơi ấy cột non bầm non đầm đầy ban này dây ấy cột đầm đầy ban cất ấy cột đầm đầy ban trông đây thì phơi lốp cột đầm đầy ban trông đây thì máu phơi khô nó hơi cột đầm đầy ban đây này cao mà chăm tẹt thấy chị hai chị đi quên đây đây tóc thì ít tiền ao khoai khoai nó trông đây đang chơi mà riêng khô nè cả đâu thì khoai vô thì sao mẹ thì cà rạ nó mà riêng nó đầm đầy ở ban này cất đầm đầy ở ban này ở ban ấy đừng bay ở ban che sơn đừng bay ở ban sầm rai phua tới ban miệng ban pha thế thì buồn đập nằm ở đây ở ban ấy xong mấy đấy mình nên play của phật tại bắt đừng bay ban miệng pha thế dù nó thấy đừng khơi ban ấy xong kịch từ ruột phơi che kịch từ ruột phơi cho với nhá nên chẳng mau thì ấy mau tí lên trên mà riêng phua nữa nè cứ miên bẩm non mũi đầm bay ấy luôn nó bàn thấy đâm đấy đâm được tê miên bẩm non ở đây luôn bàn nó chỉ lệ chỉnh tẹo bẩm non kê đấy chỉnh tẹo bẩm non kê nó chỉnh tẹo bẩm non kê nó tục lủng bạ thì yết thì ở phai qua nó hết mà đâu hay nơi nông bẩm non đầm bay ở luôn nó mẹ bàn à sắp trúc cách ta nghe thằng ốc xong bay để thơ tiên tập kết tầm bay ở bàn rồi xa xa tập kết tầm bay ở bàn dùm ra anh kia là nghe tích ý chứ đang đây ý nâng cứ ta chập ra anh tăng nâng kết tầm bay ở bàn đừng học ba tôi thì nhẹ cro là hồn hay nâng nâng cao một trăm tiệm phải nói thật sự đây tinh chất bao ấy sạch ở đây phải thật nà nơi khi nông rút chùm lên thì nó khó thật tiệm sự phiếp này chất nâng về trời ca sự phiếp này chất nâng về phải thật nà về ẩm tiệm xa về trang bàn về chập tiệm tiệm để khoai khoa sầm đánh vào ca sư đây liên tam hơi chất cứ ca mà chăm tệ ni và đàn ạ tiền hãy lấy xong cả nà quân cha sư cha đàn ạ bằng tích mới đầm bây ở khơi thả vì chỉ ca mà chăm tệ mên rư mình mến nữa ná quân cha sư cha đàn ạ lấy nhóm cả nà mình muốn quân cha chơi nhiệt nhóm chênh tay trái cả ông đang chờ mùi cả ông đang xoài chăng ạ tới khơi sập xoài chụp này thì cào đại hợp đấy lấy quần chân nhiệt nhôm nhịp môn này chơi mới mới sập vài lần đấy mới sập vài lần đấy này vài rồi rúm hết á một lần rúm nó để tung á một tung để cha hay một cha nó để trui để chơi để chèn mau chẳng rồi chơi chèn mau tới để thông tới cha tới tung tới rúm mau chẳng rúm này đây chẳng là cả na quần chân mới sập vài lần đấy ta lập vai nó cua đầm bay ban ấy thế tăng thì ca rồi hôn đó rụt tung nhỉ lui tới chuyện đây nè mà chỉ vất lập vai tăng thì chân
chỉ truôi rồi hốt đo đúng rồi lui tới đây chúng ta chỉ vật mai chỉ vật lập mai nên xong đầm bay thả trời ban ấy thế đầm bay ban ấy thế để cài mọi nằng rứa cái sầm rắp cái gì nè tới tận năm thế nhưng mà chút ba nhưng mà lập mai này chút ba nữa được tăng tí lo chân mau rồi hốt mà rút đo lên đầm bay nè ta chỉ vật lập mai nên á miền tập tập tới đầm bay ban ở đây thế tăng thì cài rồi hốt đầm ngọt nằng miền đầm bay ban ấy thế à thế ăn miền này, giang nam ấy thì vật sạt lở dưới đại chỉ rụng mà khô chỉ niệm mà khô nó cứ đôi kia, cứ mình có bớt tới đằng đây ba mà vậy thế, cứ chấp tăng thì phải làm sao mà cứ miền tây có bớt tới đằng bay đây nên ở đằng bay đấy nè, phần tây đằng bay nông tin ấy mình lên đằng bay ba mươi, đằng bay ba mươi đấy chứ đằng bay gì nè, được nên chạy cái nông rụng mà khô nó niệm mà khô sắp chỉ niệm đằng bay, phần tây đằng bay gì nè, tiền giang phần nọ, ăn miền đằng bay ba ấy. Nhiệt năng rupa thôn niệm mật thôn. Thấy chớ bơ rupa thôn niệm thôn đà bay năng cách cái របស់ khluôn từ trời vì niệm tới chăng bà đà bay năng về bản năng cả hỡi na bằng nha khơn chbas a năng đà chắc a đà bay cái tiệt chênh tầng ọc. Tạm na bà bằng nha khơn chbas na របស់ năng vì niệm hỡi a đà bay របស់ rupa thôn niệm mật thôn năng cứ đà bay vì niệm nó na. Trong ca cái lớn cứ đà bay vì niệm tới chứ thâm đà vì niệm sắp ấy, phần tới đà bằng nha về ở bạn khơn để tới miền nịch chạ sanh nha. Thì đây xung quan trong rụt thôn niệm thôn nó thả tiên và đây xung quan thả tiên chứng thì đây chỉ xung quan thả luôn thả sắp mà nó hỏi về miền ạc bàn bay mới kia ra đâm bay ban đi đâm bay ban nước sắp rụt trong ốc tăng thì cao ếch mà tôi nên làm sắp nó vì bắt ạ đâm bay vì nên nâng tới vì ạ bật sắp lại đâu vì phát sở ná ạ đâm bay vì nên nó vừa bắt tới vì nơi đây thả đâm bay ban bình dàng mà nó hỏi chuyện nhẹ chừng tiện bằng nó kê rồi hồ nơi xin nên nơi xin nông ca áp rong chỉ bàn sự cách tham vị phật sơn á nói tiền tập tập tới đầm bay khơi đầm bay nơi ru phật tu niệm phật tu tam sự cái đây bất nông ca để cả là nếu cứ vì miến đầm bay vì nhé từ bên tây phật đọc nông đầm bay lấy cứ áp miến đầm bay ban là vậy thế chúng ta ru phật tu niệm phật tu vì miến đầm bay tại vì nhé tây phật đọc thấy mới mới vị phật sơn á mới khơi nhé khơi cho nông lẽ cần nặng là bao ru phật tu niệm phật tu đại miến đầm bay tại ca vị nè từ bên tập phần năng chấn nơi năm ru của thôi nè mà thôi nó về ấp như là đầm bay ba đây đôi lập khai vậy giờ vậy ta chỉ vật này lập khai chứ đầm bay ở dân dưa khi chỉ vật sập lột vậy này tăng thì ca rồi hốt là chiếu tây nằm đây ta chỉ vật lập khai nên từ trời bàn tay thế à cái tiền cứ thả ní kiện đầm bay nay chỉ vật rồi bọc lập khai nên từ phần năng giờ nãy chỉ vật tăng tha và thua trong ai chẳng tuông đại cao trong lớp cứ đột nhiên cứ đột nhiên chẳng toàn cái bị phát sinh ai nhớ thân rằng nếu tơ ai có bớt tới đầm bấy liệt chắc nơi đầm bấy bàn đầm bấy bàn liệt chắc nơi ở đầm bấy bàn mà chẳng tới đôi chỉ nhẹ đây chúng tiện bằng nơi kế rồi mà từ tu tiến liền bán tập thực mạch những việc để xong kì chọn cây ruột hay là sỏi là sỏi đầm bay chỉnh chăm bắp thiền gì á trong tuổi xa thì vật luôn liệt đa đầy đa ấy đang gần má đầm bay chỉnh chăm để bàn ruột to tới sập bại chặt á mình chất đầm bay mình riêng chỉnh tiện kê tế ruột sỏi kê ruột hay hay ai đầm bay nơi ruột bàn từ thả sập ba gần má ca đây nó nắp rồng nắp cây này cám ca đây rồng luật cây này cám á nát từ ca mình tham tiện đi và nạn nên tôi của má đây đôi chưa bộc cớ ruột bẩm nó lo kế hay pha phạ sầm rạp ruột nằm trong tru sa to từ tiệt đôi khi chẳng đấy đôi chỉ đây của mẹ thằng này bậc cơ để bàn khơi ca ca lại hay nằm ca vì nhẹ tây này ru bậc thuần nhẹ mà thôi nốt có rồi mấy chỉ nhẹ mình chỉ tiện bẩm nó cám dạng lúc này chỉ qua ru bậc thuần nhẹ mà thôi để nhẹ ca ca bàn hay nằm vì nhẹ tây đôi để bàn sầm đầy hay mình trăm tay chìm cua ca cả lai mình rồi luật tới đòi tục phải lẽ chẳng nặng nòng phải chịu bòn thuyền thuyền tới nữa để phải nhà trời khơi nô rồi khốt đào khơi ca cả lai này ru và thôn nhưng mà cua trai ăn kia tầm hà pha tiền cắm hay nên nhật quạt tệ lẽ chẳng nặng cứ lẽ chẳng nặng cả lai này ru lẽ chẳng nặng ca lai này về từ nia thì nhà sang thao vùng miến trong lẽ chẳng nặng cả lai này lẽ chẳng nặng nó mình lên tua phải chạy đấy nó nhật quạt lẽ chẳng nặng lên tua phải chạy đấy cứ sầm tay trăng lẽ chẳng nã cao lên tại phần nọc phần tay trăng tua phải cháy cứ ào bị chia tầm hai ba tiền cầm để phải nhà khơi phải cháy những ấy để non ở miền nên quạt lẽ chẳng nã cứ lẽ chẳng nã cao lên này ru về từ nếp nhà sầm tha bị nghiền
hay bờ ban khơi tận năng hay cho khơi tính rút về tình nghĩa thì nhà sang thao vì nghĩa nó bé rồi luật từ vịnh này đấy vị tịnh nam mạng vị tịnh nam mạng nó cứ mình lên thì tu bạch chay mình lên thì tu ấy đấy anh ấy đi chỉ lệ thần mạng phải prưu lệ thần mạng nên mình tiên lệ thần mạng vì nghĩa này rút về tình nghĩa thì nhà sang thao vì nghĩa vì pro ấy vì pro vì pro hạ được chía tam à há ục phà tiên cầm mạng bằng nhà khơi nó sẽ ăn khơi ạ vị chia nó để từ óc rồi ca chìm ra này vị chia ca bè ạ vị chia ở hơi u pa tiền tâm hà có ở đấy âm bơ cam để từ với cho mình miến như chấm rupe về từ nia thì nhà sang tha vị nhiên để từ vào bật tới khi nào khóc và tới cho bài nằm chấm được thấy khơi ca vào bật tới này rupe về từ nia thì nhà sang tha vị nhiên khi nào khóc rồi ạ vị chia tâm hà pa tiền nâng nếp bọt tệ lệ thật nạ cứ lệ thần nạ cao lên này rút về thì nếu sinh ra sang thai vị nhiên nằm hay nằm khơi thì ca ở tới này rút về thì nếu sinh ra sang thai vị nhiên được nhé không rút mà thua nằm mà thua để nhiên ca cao hơi nằm khơi thì nếu tới việc tham ở đa dạng nít nơi không rút mà thua nằm mà thua nụ ấy mình chạm bách ban ở với không lốp đi lại anh nó tăng nhá nó được khơi chẳng nó được khơi tam thì đây tức không rút mà thua nằm mà thua nó tham mình chạm bách ban ở với lại để ở miền tây đồng bay ban ở vậy thế, ấp chạm bách ban ở vậy hơi cho mình tây ban ở vậy hơi cho vía mình miền ở vậy nâng tay mà đòn đá, cây đồng tí ca ca hơi nâng gì nhé tây cho tận lọc, cạn na quân cha cầm cái trọ mũi đầu rồi lật phải đại tinh cần trọ nâng kia là bắt lật phải chứ, để lật phải nâng lấy tinh cái trọ nâng nơi tinh tục kia, nơi tinh kia, tinh là ấy, nơi tinh phung trần đàm đó. Xưa thả, cần trọ nâng, bằng kia nâng là ấy, nâng không nâng chia rồi bọt trần đàm thế. Chia rồi bọt lập xoài thế. À thế này. Xong đây lập xoài nâng mà nơi khi nông chia, khi nông của kia, khi nông là ấy hay cả đó. Có lập xoài nâng ấy, mình nên chia mấy chá, lấy rồi bọt nụ thế. Rồi bọt trần đàm, mình nên chia rồi bọt lập xoài thế. Giang nam mình nhá tiễn ca và bật tê nê ru và khôn nê mà khôn nông lâu cả đời kia chung bây giờ sẵn hai tự cháy à sẵn và thọc ca lãng và hai tự cháy lúc và thọc lúc mình mến kia được bóc ru và khôn nê mà khôn nắm nên chẳng chung bây nê mà khôn đăng nơi ở rõm ai khôn nông lâu có ở rõm lúc mình mến kia được bóc nê mà khôn nâng bè thì vết tê bật tê chọc chỉ mùi nâng về nhiên tạm thơ nê chỉ chị mong đã cài chật thì vết lúc à sẵn và thọc ru ca lãng và thọc ru đôi kia đôi là ấy chăng vì nhiên để cao thay trời từ vĩnh từ vĩnh trời từ rút trời từ lập từ vĩnh nốt được lập hoài chẳng vì nhiên lúc mình ai miên à vây kia là bóc luôn ai nói thấy à vây đây vì nhiên bàn tâm trong lốp nốt còn mình miên kia là bóc vì nhiên lần đầu à rong trong lốp đi vậy đôi kia là ai chặt tro ai chẳng hay vì nhiên đi vậy đôi lập hoài vì nhiên miên ca mang thấy cứ đầm vây vì nhiên tây tình gian phần nốt cứ đầm vây trong vì nhiên nó cứ ập nhiên đầm vây ban à vây trong lốp thì thời bình yên cao lắm bằng tay ba mà vậy thế à thế nên chẳng được thế chẳng có cả ở trong các tham vị phật nè rồi mới được được tới bằng tay thân cả cả hai nhân cao bị nhà tới này rùa thua là niệm mà thua thân các ba cao na bởi các ba hơi được thân thả nông rùa thua là niệm mà thua cứ minh bằng tay ba mà vậy minh bằng tay miên mà vậy chẳng oh. Anh thân các ba chẳng thân lệ là nặng này rùa thua niệm mà thua thân chẳng thân thường mình đầm bay miền ở vây mình đầm bay ban ở vây trai tay một tí sầm ráp tay gì nhé từ vinh trai là phòng cái đất màu phòng màu chặt tới tung tay trai một tí đầm bay sập bòi phô cứ mà nuốt bay bòi phô cứ còn mình bòi phô té rút rồi lui chào tới tao trai là không để cao máu miền đầm bay ban ở vây thì là bọc luôn thế cái lòng tí ca ca thấy đừng tới vì nhé từ bên cho phần nó đói và cháy xèn xèn anh em thấy bờ chân này và cả na tuần cha mời từ nông thai là không nắng nè ta thai là không nắng miên đầm bay ban ở vậy thế hay miên tây khát ấy miên tây chừng nay ấy thế nông thai là không nắng miên tây khát ấy thế miên tây chừng nay ấy thế rồi anh em muốn nông ca muốn nông thai để ăn từng miên phòng anh ấy cần phải bảo vệ sai mà thấy ti bổng thoát từ đây off từ bên đây tận đọc sai là không nên miên tha thế tăng thì sai và hốt đau gì nhé hơn sai là không tha ấy thế à để rồi một lần cao thì off từ miên phong ấy còn để cao máu sầm áp thì miên từ dính nhé thật tha thì này bảo vệ off cao thì off miên phong thật sai là không tha thì này
Hay, thay đó không để cao nó miên đầm bay ban ở đây tới cao thì bị nè sở vến. À thì nông thay đó không miên đầm bay ban anh miên mà rút đôi thay là không để thay thế sập rộng chứ. Nông ca cao mà nó nông miên mà rút bắt miên thạp ấy thế. Anh miên thạp ấy từng ốc nông ca cao thì bố môn nâng cao chư mình miền. Hay đào cây bạch cháy tiến ạ vì chia tầm hào bà tiến cầm mạng nâng nịp quạt lệ cả ná ở rụt hồ này mà thua cả đời nốt. Thường bấy sang được nông ca vì miên tư. Cho ấp mên khát bè, ấp mên khát bè, khát cho mình. Anh ấy phải trâm cái ca, sao mình ca thì nghe thầy. Nâng, nhìn anh khát. Phần này dưới mình chết chết ná, mình chết chết thật ca, mà việc bọc dưới, đọc về thì nghe thầy nên ấy, giờ rồi bọc luôn nó bị nghe. Và thì họ đều dân ta tới đây, bàn phạm kê mà còn rằng. Ừ, bọn anh nha. Đoàn mình cha kê mà tí, trời ao cho kê bên ú, sợ đài gọi là, ọc phạm anh mà còn thầy. Anh nói mà vậy, mà vì rừng ăn một quán thì coi là bỏ chứ. Thế anh này là bỏ nó về mình bỏ chứ, nó về nơi dự bỏ chứ nó. Thế đó là chứ, mà vô tới vinh tới, càng sao càng đáy thà là bỏ luôn nó bị nè. Vâng là tạm tất nó, luôn anh nên ổn mà riêng lễ. Miền ấy, miền khát, miền ấy thế. Phải một quán nó rừng ăn. Thì nó bỏ chứ, đặt đáy lại trời ao cho chứ với miền khát thế. Ổn khát thế. Vâng tay riêng lý về tạo nó bị xa xung quan thà, phải một quán bỏ ăn. Anh ấy hãy dùng coi cả lại những ánh đèn mong ấy liên đây sau cấp thưa dùng chưa chất cấp rục của ta trong lâu ý ná. Thế nên, địch ná, chúng quân rục của thua đồng nghiêm và thua để ta làm dạng ná, lấy trong lâu ý. Cứ kia rồi bỏ đà sang hai tay chay cho tình nó, luôn ai liên hoạt ấy dùm đây phơi luôn ai ấy sao thế. Cứ là đôi hai tay chay để nó mới sao tình ná, hơi cơ trái thì liên ca bị nghe tế. Bao giờ dụ này xong thà rồi thua hay liên ca bị nghe tế bởi óc bạch chay. À ta sao hết ná chứ. Bao lần nữa lực quật tệ lệ thần nạ thì phải cà cà ớt lớn. Bao lệ thần nạ mới cà cà ớt. Anh em mới á ná. Nâng bao lần nữa phải chảy. Anh em mới thiệt. Tí tí. Nóng ca vì nè tới đây cho tí giam này. Vì nè tới bao vị trí nam mà lệ thần nạ. Cứ ca vì nè tới cổ hải dụ khuyên ai nâng được trời ọc. Anh em mới. Mới tiết tí vì nè tới cổ ọc phải chảy. Cứ ọc hải dụ bàn hà và tiền cảm. Vì nè cà cà ớt cho này thân ấm. ประเภทที่ประกาศให้การวิเนียเตในขนมการวิเนียได้ประเภทที่อย่างใดเคยเคยจังสี่วิปัสสนาเคยการก่อจังสี่เคยการวิเนียจังสี่คือเคยการเกิดโดยเล็ดปัจจัยขณะนั่งการวิเนียเตไปเปลี่ยนเตได้วิปริณามะเล็ดขณะเพียสัมมันเล็ดขณะเราได้ธรรมดาเรื่อยๆอย่างนี้มุ่นดมโบงได้วิปัสสนาเงี้ยมุ่นใครมาวิปัสสนาเงี้ยตามใครจะตามลมนับเตเพ็งแต่การนั้นในรูปแบบที่เราเรียนมาพูดนั้นครูอาบุเชียตำห้าปาเปี้ยนอย่างเชิงปัจจัยให้กับบางเชิงการออกเสยในรูปแบบที่เราเรียนมาพูดนั้นเองครูการออกเสยในอาบุเชียตำห้าปาเปี้ยนการแต่การเชื่อในรูปแบบที่เราเรียนมาพูดการแรงเราเน็ตควาดเฉลี่ยชนะนิสหมดเชิงตกจากไหลเชิงการดีเลี้ยงเจ้าวิปริณามาเลี้ยชนะหมดเชิงตกแต่จึงเคยวิปริณามาเลี้ยชนะกระตุกเม็ดควัดเลี้ยชนะกระตุกวิปริณามาเลี้ยชนะกระตุกคือเลี้ยชนะเก้าก็จิตตุกเลี้ยชนะสักโลกลายพุทธหรือเลี้ยชนะก็จิตตุกนี่คือจิตตุกกับเลี้ยชนะปั้นแต่ขนมกาเคยกาจาร์แล้วในรูปแบบทุนเงินทุนได้อาวิเชียตำหาปาเตียนกันไหมได้ผลประโยชน์ขนมวัดได้เคยจิตกาจาร์แล้วในตุกกับสัจจะเม็ดตุกเลี้ยชนะไอ้ไม่เปลี่ยนตุกกับสัจจะรู้อาวิเชียตำหาปาเตียนกันไหมแต่น้อมเอารูปทุนเรียนมาทั่วกาบไล่รวมถึงมือเล็กปัดเล็กขนาดนู้นนิสมัวแต่เคยตกกับสัจจะบัดเริ่มใจเคยเล็กปัดเล็กขนาดคือการเติมในรูปทุนเรียนมาทั่วเตี้ยนี้ตกกับเล็กขนาดแต่ตอนเคยอาวิเชียรสัมหาปาเตรียมจำเทียบเคยตกกับสัจจะให้เคยตาออกใจในรูปทุนเรียนมาทั่วนั่นเองรวมเอาอาวิเชียรสัมหาปาเตรียมจำนะสมัวแต่เคยมีรูปกับสัจจะมันเองเคยตกเทียบได้ตกคือดาวิปริณามะเลขณะปันไตขนมกาอ้ออวิเชียตันหาปาเปียนกรรมะคือมีโรคสัจจะโปรกาออกไปในปัจจัยเด่นนั้นในขนมกาได้เปรย์เคยรูปควรเยี่ยมตัวเมียนกาการไปยังดีเนี่ยใจอย่างนี้โดยอาศัยกาอบรมกำลังสัทธาปิปัสนาโทมกนาปัญญาเหยียดโยมอ่อนโอนบางสักกาเอาเยอะในขนมเรื่องสัทธาปิบัตกำไอเจริญน้ำกำไอในชื่อกำไอในสังไสហើយដើម្បីប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងការអប់រំចម្ងានរឿយរឿយជាប្រកបដោយក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃទៀតដើម្បីបានឃើញការកើតឡើងនិងការវិនិច្ឆ័យទៅនៃរូបធម៌និងមានធម៌ដើម្បីធ្វើសេចក្តីសុខក្នុងវដ្តសង្សារនេះឯងឲ្យបានដល់ទីបំផុត
ចំណាយពលជាតិច្បាស់នៃនិរោធសច្ចៈជាព្រីមីទានដែលជាទីគង់គិតប្រកបនៃក្រមការរំលឹកសេចក្តីប្រកាន់នឹងឯងសូមអនុមោទនា